Der 25. Juni, Nationalfeiertag der Republik Slowenien, nähert sich. Auch das Generalkonsulat der Republik Slowenien in München feiert stolz, zusammen mit zahlreichen in Bayern und Baden-Württemberg lebenden Sloweninnen und Slowenen, heuer ein bisschen anders. Verbringen Sie den diesjährigen Geburtstag der Republik Slowenien zusammen mit uns und unseren Partnern virtuell auf Facebook-Seite des Generalkonsulates. Vljudno vabljeni, da nas na dan praznika spremljate na naši Facebook strani, da skupaj z našimi partnerji, tokrat virtualno, nazdravimo Republiki Sloveniji. 25. junija 1991 je naša domovina tudi formalno dosegla svojo neodvisnost. We feel love, we feel Slovenija. Kresnice iz lesov se dvigajo poletno noč. Studenci tiho se pregibljajo, kot v sanjah praproti se zibljajo poletno noč. Cvetov zdaj čas in čudnih je semen, se polno gleda vejci slemen poletno noč. Se polno gleda vejc mi skoč, obstal svet Janez je gredoč poletno noč. Obstal tam svet Janez je gredoč.